Það stefnir í algjöra ringulreið. Taki ríkið ekki þátt í milljarða hækkun á launakostnaði fyrirtækja velferðarþjónustu að sögn forstjóra Grundar. Þau hafa gefið stjórnvöldum og sjúkratryggingum frest út maí til þess að verða við kröfu sinni. 40 voru sendir í sóttkví í dag eftir að þrír greindust utan sóttkvíar á öðrum degi tilslakana. Von á 46.000 auka skömmtum af bóluefni frá Pfizer í júlí. 8 létust og 7 særðust í skotárás í Indianapolis í Bandaríkjunum í gærkvöld. Borgarstjórinn þar segir aðgerða þörf. Hertari byssulöggjöf býður afgreiðslu bandaríska þingsins. Forsætisráðherra segir ekki boðlegt að ekki sé kveðið á sem jöfnust kynjahlutföll í stjórnum og vegum Alþingis. Að hennar tilhlutan lagði forsætisnefnd fram frumvarp í október til að bæta úr því, síðan hefur ekkert gerst. Nýr miðbær á Selfossi verður formlega tekin í notkun innan skamms. Þar gefur að líta fjölda húsa sem eiga sér fyrirmyndir í löngu hornum íslenskum byggingum. Gott kvöld. Komi ríkið ekki til móts við fyrirtæki í velferðarþjónustu vegna aukins launakostnaðar, geta þau ekki haldið upp í óbreyttri starfsemi eftir lok maímánaðar, forstjóri Grundar, segir allt stefni í kaos. Vinnuvikan styttist 1. maí og þá sjá fyrirtæki fram á þurfa ráða fleira fólk. Hrafnistu heimilin tilkynntu í síðustu vikum uppsagnir vegna þessa og samtök fyrirtækja í velferðarþjónustu sendu heilbrigðisráðherra og forstjóra sjúkratrygginga bréf í gær. Þar sem þau segjast telja launakostnað þeirra muni aukast alltaf 15%. Þau hafa hvorki fengið fullnægjandi upplýsingar frá sjúkratryggingum né fjármálaráðuneytinu hvernig bregðast eigi við þessum aukna kostnaði þrátt fyrir ítrekaðar fyrirspurnir. Þau geti ekki staðið undir því að greiðslu frá ríkinu dragist mánuðum saman á meðan verið sé að taka ákvörðun og óska eftir skjótum viðbrögðum heilbrigðisráðherra. Innborgun á þessar hækkanir þarf að berast fyrir 31. maí, segir í bréfinu. Það eru á bilinu 3 til 4-5 miljardar fyrir aðaldafjölu SFF sem eru bæði hjúkrunarheimili og SOA og fleiri félög sem stunda og veita heilbrigðisþjónustu. Þannig að þetta er alltaf tölur. Og verði ekki orðið við þessari beiðni, hvað gerist þá? Þá er mjög líklegt að flest þeirra fari hreinlega í þrot því að þau þól ekki að hækka launum einhver 10-12% á einu mánaðamótum og fá ekki pening á ríkinu. Við höfum ekki fjársýslu ríkisins til að hlaupa upp á eða einhver sveitafélag til að borga fyrir okkur reikningin. Við þurfum að eiga þessa peninga sjálf og þeir eru ekki til í dag. En nú ekki verið að skrifundur þess að kjara samningi í gær, þetta hefur legið fyrir í einhver tíma. Akkur ekki búið að ganga frá þessu? Það nú góð spurning. Við höfum verið að leita eftir svörum frá fjármálaráðuneytinu, hvort þetta hafi verið inn í daggjöldum heimilanna og fjárframlögum til aðildarfélaganna. Og við fengum ekki svar formlegt frá fjármálaráðuneytinu fyrir núna 8. apríl. Þannig að við gátum í raun ekki fara af stað fyrr að óska eftir þessum auknu fjármunum fyrir við fengum að vita að þetta væri ekki í daggjöldunum. Þú segir að fyrirtækin færu í þrot, þá ertu að tala myndu hætta starfsemi? Hætta starfsemi, skera hana stórkostlega niður, það er því algjört kaos hjá þessum fyrirtækjum öllum. Einhver þeirra gætu kannski fengið lán í banka fyrir launum, en það er kannski ekki eitthvað sem við viljum gera. Þessu til viðbótar hafa samtökin lengi bent á að hækka þurr í daggjöld á hjúkrunarheimilum. Úttekt á rekstri þeirra, svokölluð Gylfaskýrsla, hefur nú verið í skoðun innan heilbrigðisráðuneytisins í 5 vikur. Það kemur fram að það vantar upp á daggjöld hjúkrunarheimila, allnokkur prósent. Ég get ekki farið út í efnislega þætti skýrslunar því hún verður afhent á þriðjudaginn í næstu viku. En það kemur held ég engum óvart að það vanti allnokkur prósent í daggjöldin. Þó þú viljir ekki segja hvað skýrslan segir að vantar mikið upp á. Hvað myndir þú telja að vantar mikið upp á? Ég held að sé einhvers staðar á milli 5 og 10-12 prósent, myndi ég að giska á. Það er mín tilfinning. Búist hefur tvöfalt fleiri bóluefna skömmtum frá Pfizer í júlí en áætlað var. 40 fór í sóttkví í dag eftir að 3 greindust utan sóttkvíar. Margir gleðast yfir því að komast að loksins í ræktin eða sund eftir að slakað var á hertum sóttvarnareglum í gær sem giltu undanfarin tæpan mánuð. Enn eru þó að greinast smit utan sóttkvíar, 3 í gær, sem sendu 40 sóttkví. Þau smituðu eru öll fullorðin og búsett á höfuðborgarsvæðinu. Vel gekk að reka smitin, en sóttvarnalæknir sagði í hádegisfréttum að hann gæti þurft að endurskoða þessar tilslakanir sem tóku gildi í gær, héldi þessi þróun áfram, en það væru alltaf sveiflur á milli daga. 3 eru innilegenda á spítala með COVID og 1 á gjörgæslu.
Skjótt skipast veður í lofti í bóluefnamálum. Heilbrigðisráðuneytið kynnti í dag að í júlí berist tvöfalt fleiri skammtar frá Pfizer en áður var vænst, sem eru 46.000 aukaskammtar. Samtals berast hingað 244.000 skammtar frá Pfizer næstu þrjá mánuði. Það villandi að bera saman hættuna á að fá blóðtappa af völdum bóluefnis við aðrar orsakir blóðtappa, segir yfirlæknir, á blóðmeinafræði deild Landspítala. Þá sé lúxus vandamál að geta forgangsraðað bóluefnum og að langt gengið að hætta alveg að gefa sum þeirra. Það eru fáir sem hafa ekki rekist á þessa mynd á vafri samfélagsmiðla undanfarna daga. Á henni hættan á blóðtöppum við að fá AstraZeneca bóluefnið borin saman við getnaðarvarnapilluna, reykingar og COVID-smit. Myndin sem að birtist á samfélagsmiðlum, hún villandi að mínu mati. Samkvæmt myndinni langólíklegast að fá blóðtappa eftir bóluefnið og líklegast eftir COVID-smit, en þetta rétt? Tíðnin sem þeir gefa upp fyrir blóðtappa af völdum COVID allt of há. Þetta tíðni sem kemur af gjörgæsludeildum af allra veikasta fólkinu. En langflestir þeirra sem fá COVID, þeir leggjast aldrei inn á spítala hvað þá gjörgæsludeild og þeir fá ekki blóðtappa. Páll telur að 8% fái blóðtappa eftir sjúkrahúslegu vegna COVID-19, helmingi færri en myndin segir. Þá sé langsótt að bera saman blóðtappa eftir bóluefni og reykingar. Páll segir að ef ekki væri önnur bóluefni að velja en AstraZeneca, þá yrði aldrei hika við að nota það. Danir völdu það bara að banna bóluefnið. Það ansi langt gengið. Þetta svona lúxusvandamál eða lúxuslausna því að þeir hafa val á öðru. En þeir þá senka því að það náist hjarðónæmið og þannig að það getur kostað líka mannslíf. Blóðtapparnir sem greinst hafa eftir AstraZeneca bóluefnið koma í blá æðar í heilanum og eru þess vegna alvarlegri en þeir sem koma í útlimi. Ekki hefur greinst blóðtappi í heila eftir bólusetningu hér á landi en 9 hafa hins vegar fengið blóðtappa eftir bólusetningu. Þar af 5 eftir AstraZeneca bólusetningu. Samkvæmt upplýsingum frá Lyfjastofnun ekki hægt að fullyrða að það sé orsakasamband milli bólusetningarinnar og blóðtappans en þó sé minnstur í tilkynningunum sem styðji þá kenningu. Þeirri spurningu hefur undanfarið verið velt upp hvers vegna getnaðarvarnapillan sé áfram gefin konum þrátt fyrir hættu á blóðtappa. Páll segir að þetta hafi verið vitað í 60 ár. Ég svo sem þeirra skoðunir að konur eigi ekki að nota pilluna ef þær hafa aðra leiðir. Og þá sérstaklega þegar þeir eru búnar að eiga barn, þá geta þeir nota aðra leiðir til þess, eins og lykkjur og þess áttar. Kínverska sendiráðið á Íslandi hefur birst harðorða yfirlýsingu á heimasíðu sinni, þar sem þessu krafist að Ísland virði fullveldi Kína og hætti afskiptum af innanríkismálunar. Yfirlýsingin gefin út í kjölfar þess að lögmaðurinn Jónas Haraldsson var settur á svartan lista í Kína vegna gagnrýndna blaðaskrifa í Morgunblaði. Í yfirlýsingunni Ísland sagt fylgja Evrópusambandinu á málum sem hafi sett viðskiptaþvinganir á Kína sem séu byggðar á eintómum lygum og upplýsingaóreiðum. Í mars tilkynntu ESB og Breta nýjar viðskiptaþvinganir gegn Kína fyrir mannréttindabrot gegn Uígurum, minnihlutahópi í Xinjiang héraði sem flestir eru múslimar. 8 féllu í skotárás í höfuðstöðum FedEx í Indianapolis í Bandaríkjunum í gærkvöld. Þetta fjórða stóra skotárásin í Bandaríkjunum á einu mánuði. Borgarstjóri Indianapolis krefst aðgerða. And I saw a man with a submachine gun of some sort, an automatic rifle, and he was firing at in the open. And I immediately ducked down and got scared. Árásamaðurinn kom inn í starfstöð FedEx í Indianapolis klukkan 11 í gærkvöld að staðartíma. Að minnsta kosti 15 manns urðu fyrir skoti. 8 fundust látnir á vettvangi, 5 voru fluttir á sjúkrahús og 2 fengu aðhlýningu á vettvangi. Árásamaðurinn svipti sig lífi eftir árásina. Sérstök miðstöð var sett upp á hóteli í miðborginni þar sem aðstandendur biðu fregna af sínum nánustu. Nafn árásamannsins hefur ekki verið gefið upp, né heldur hvað honum gekk til. The assumption that this is simply how it must be and that we might as well get used to it. We need the courage that compels courageous acts that push past weariness. Þetta fjórða stóra skotárásin í Bandaríkjunum á einum mánuði. 16. mars voru 8 skotnir til bana í árásum á heilsulindir í Atlanta í Georgíu. 22. mars voru 10 myrtir í skotárás í stórmarkaði í Boulder í Colorado og 31. mars voru 4 skotnir, þar af eitt barn,
í Orange í Kaliforníu. Alls falla 40.000 manns í valin á hverju ári í Bandaríkjunum af völdum skotsára, ríflega helmingur þeirra sviftir sig lífi. Hallgrímur, það ekki nýtt að fólk sé myrt í skotárásunum í Bandaríkjunum, en einhverja nýrra viðbráða vænta frá stjórnvöldum þar núna? Já, Hvíta húsið flaggaði reyndar í hálfa stöng í dag vegna árásarinnar að frumkvæði Bandaríkjaforseta Joe Biden. Hann sendi frá sér yfirlýsingu þar sem hann sagði að það yrði að gera meira til að bjarga mannslífum og þessar skotárásir væru faraldur í Bandaríkjunum. Hann hefur nú svo sem sagt þetta áður. En fjölmiðlafulltrúi Biden sagði fyrir í dag að forsetinn vildi aðgerðir að hálfu öldungadeildar Bandaríkjaþings og þar áttu hún við að samþykkja frumvörpum hertar reglur byssueign sem bíða afgreiðslu öldungadeildarinnar. Þau fela meðal annars í sér að kanna betur bakgrunn þeirra sem ætlaði að kaupa sér skotvopn. Og það var greint frá því í New York Times í dag að það væri verið að semja slíkt ákvæði í þinginu þannig að það í það minnsta vísbendingar að það séu einhverjar breytingar í þessa veru. Nú við það líka gerst býsna reglulega í Bandaríkjunum að lögreglan hafi skotið menn til bana og það annað slíkt atvik sem í umræðinu þar vestan núna. Jú, það reyndar aðeins lengra síðan það gerðist. Það gerðist fyrir rúmum hálfum mánuði í Chicago. En þar var 13 ára unglingur af rómönskum uppruna skotin til bana af lögreglu og menn hafa ekkit verið, fram að þessu ekkit verið alveg sammála málavöxtu. Og það gerir síðan í gærkvöldi að það voru birtar myndir af atvikinu til að varpa frekara ljósi á það, bæði af búkmyndavél lögreglu og öryggismyndavélum í nágrenninu og þetta hefur nú svo sem ekkit alveg slegið á deilurnar en vakið upp svona þessa reglulegu umræðu og það rétt að vara viðkvæma við myndunum sem eru í þessari frétt. Aðfara nótt 29. mars síðastliðin var lögreglan í Chicago kölluð út vegna skotkvella í hverfinu Little Village. Hinn 13 ára Adam Toledo sem af rómönskum uppruna var þar á gangi við annan mann. Félagi hans var handtekinn en Toledo flýði. Hey, show me your fucking hands, stop it. Toledo var skotinn í brjóstið. Lögreglan kallaði strax á sjúkrabíl og reyndi að halda í honum lífi en án árangurs. Toledo lést af sárum sínum. Myndskeið úr búkmyndavél lögreglumannsins voru birtar í gærkvöldi. Lögreglan sagði í yfirlýsingu áður en það var gert að Toledo hefði verið með skotvopn á sér. Hann hafði hins vegar rétt upp hendur áður en á mar skotin og ekkert vopn þar að sjá. Byssa fannst hins vegar rétt við staðinn þar sem Toledo var skotin og segir lögreglan að púðurleifar hafi fundist á höndum hans. Lögmaður fjölskyldunar segir það ekki réttlæta skot lögreglu á hann. But it is not relevant because he tossed the gun. If he had a gun, he tossed it. The officer said, "Show me your hands." He complied, he turned around. If he asked him to toss it and show his hands and the kid complies, then he shouldn't be shot. Óháður rannsókn fer nú fram á þessu atviki en borgarstjóri Chicago hvetur til stillingar. We must continue to face and not ignore the fact that Chicago, as well as way too many parts of our country, has a long legacy of police violence and police misconduct that have left far too many residents, especially those who are black and brown, in a constant state of fear and pain. Hallgrímur, viðbrögð við þessu máli? Það hafa verið svona friðsöm mótmæli víða í Chicago. Þau hafa allavega enn sem komið verið friðsöm og tekið mark á borgarstjórunum að því leiti. En helstu áhyggjumanna felast eiginlega kannski svolítið í því sem hún sagði. Svart fólk og rómanskt fólk hætt að treysta lögreglunni og það berast á sama tíma fréttir af því að þegar hvítir menn sína af sér jafnvel ofbeldist neða hefðun jafnvel ráðast á lögreglu þá eru ekki tekin upp skotvopn. En það er óháð rannsókn í gangi á þessu atviki en svona hver sem niðurstaðan verður úr henni þá virðist vera sem það verði afar erfitt og muni taka langan tíma fyrir lögregluna að vinna traust þessa hóps þegar svona atvikum fer sífellt fjölgandi. Takk fyrir þetta Hallgrímur og við öllum í íslenska pólitík. Alþingi þarf ekki að taka tillit til kynjahlutfalls þegar að það skipar í stjórnir. Katrínu Jakobsdóttur, forsætisráðherra, þykir það ekki boðlegt og væntir þess að hálfs árs gamalt frumvarp til að breyta því komist loksins til umræðu. Lög kveða á sem jafnasta stöðu kynjana í stjórnum fyrirtækja. Í jafnréttislögum segir að hlutfall kynjana skuli vera sem jafnast í nefndum ráðum og stjórnum á vegum ríkis og sveitarfélaga og ekki minna en 40% þegar nefndarmenn eru fleiri en þrír.
Þessi lög gilda ekki þau sem alþingisskipari nefndir ráð og stjórnir. Lög þingsköp alþingis fjalla það. Lítum fyrst á stjórnir ríkisfélaga samkvæmt jafnréttislögum. Á vef stjórnarráðsins eru kynjahlutföllin birt. Nú hlutfall kvenna 45%. Það aðeins betra en síðustu þrjú ár þar á undan en aðeins verra en 2016. Stjórnir þriggja félaga eru aðeins skipaðar körlum og eins félags aðeins skipaðar konum. Engin lög kveða á kyn stjórnarformanna ríkisfélaga. Yfirgnæfandi meiri hluti þeirra karlar. Þeir eru 73% stjórnarformanna ríkisfélaga en konur eru 27%. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra lagði fram frumvarp að jafnréttislögum í október. Á sama tíma var mælt fyrir frumvarpi forsætisnefndar alþingis breytingar á þingsköpum að jafna stöðu kynjana í nefndum, ráðum og stjórnum sem kostnar eru af alþingi. Þetta frumvarp var lagt fram eftir ég fór þessa leit við forsætisnefnd og hún myndi skoða hvernig alþingi gæti hagað þessum málum og gert viðandi breytingar á þingsköpum þar að lútandi. Nú endurskoðun jafnréttislaganna var samþykkt nú fyrir áramót en þetta frumvarp er enn ekki komið úr nefnd. Katrín væntir þess að frumvarp forsætisnefndar fái brautargengi í allsherjar- og menntamálanefnd enda hafi allir stjórnmálaflokkar á alþingi komið að frumvarpinu því þeir eigi fulltrúa í forsætisnefnd. Hver stjórnmálaflokkur skipar sinn eða sína fulltrúa í stjórnir og þurfa ekki að bera það undir aðra flokka. Það verður því flóknara verði frumvarpið að lögum að ná minnst 40% af hlutfalli kvenna. En það breytir því ekki að það hægt að leitast við að ná þessu jafna hlutfalli sem eru þetta mjög mikilvægt bara að hafa það sem verið að taka stórar ákvarðanir. Nýlega tilnefndi Alþingi nýju fulltrúa í stjórn RÚV, 6 karla og 3 konur. Framsóknarflokkurinn tilnefndi konu en Vinstri græn og Sjálfstæðisflokkur 2 hver, 1 karl og 1 konu. Allir þrír fulltrúar stjórnarandstöðuflokka í stjórn RÚV verða hins vegar karlar. Ég hugsa máli líki þannig að flokkarnir hafi ekki haft samráð sín á milli, heldur einfaldlega tilnefnd. En svona í nútíma þjóðfélagi, finnst þér þetta bara boðlegt? Nei, þess vegna fór ég þess að leit við þingi að það myndi breyta lögum og ég vona að þær lagabreytingar muni gangi í gegn. Hraun er tekið að renna úr geldingadölum í austur í átta meradölum. Frá því að gosið hófst fyrir 4 vikum hefur hraun safnast í dalinn líkt og í baðkar eða skál en nú hraunið orðið það þykkt að það nær að renna haft austan við gígana. Ef það rennur alla leið í meradali hefur það áhrif á aðgengi fólks að gígunum úr austri og á akstursleið björgunarsveitarmanna og vísindamanna að gosstöðvunum. Veðmyndavél RÚV í geldingadölum komin í lag eftir að hafa verið biluð frá því í fyrrakvöld og vélin í meradölum ætti að komast í lag innan skams. Jimmy Lai, fjölmiðlajöfur í Hong Kong, var í dag dæmdur í 14 mánuða fangelsi fyrir þáttöku sína í mótmælum í Hong Kong árið 2019. Lai var dæmdur fyrir að leiða 2 mótmælasamkomur sem hátt í 2 miljónir manna sóttu og stjórnvöld töldu ólöglegar. Þær voru hluti af mikilli mótmælaöldu sem stóð yfir þá gegn kínversku stjórninni. Lai hefur notað fjölmiðlaveldi sitt til að berjast fyrir lýðræði í Hong Kong við litla hrifningu í kínverskra stjórnvalda. 4 mótmælendur og 9 lögmenn fengu einnig dóm í dag fyrir að taka þátt í mótmælunum. I think the peaceful protest will go on because this is a basic right of people in Hong Kong. We won't be intimidated by this sentencing of the judge. We don't think it's a fair judge at all. But I tell you, the game is not over. We will continue the fight, fight for core values, fight for what the Chinese government promised us under one country, two systems. Það styttist mjög í að nýr miðbær á Selfossi verði formlega tekin í notkun. Búið að leigja út 90% rýma í byggingunum. Framkvæmdir við nýjan miðbær hér á Selfossi hafa staðið yfir í tæp 2 ár. Framkvæmdir eru vel á veg komnar og það stendur til að taka hann í notkun eftir tæpa 2 mánuði. Það er gaman í vinnunni, þetta eru heimamenn að byggja miðbær fyrir heimamenn og það er eftirvænting í loftinu og munum hlakka til. Í miðbænum verður meðal annars mathöll með 8 veitingastöðum, bar, sýningum skýrð og matarmenningu Íslands, íbúðir, skrifstofur, verslanir og fleira. Leo segir að búið sé að leigja út 90% rýmana. Öll þessi hús sem að hér eru, þau eiga sér fyrirmyndir. Já, þetta allt sögulega fyrirmyndir. Við erum í rauninni að endurbyggja hús sem að einhvern tíma stóð á Íslandi en annarkvort brunnu eða voru rifið niður.
Og hér þetta glæsilega hús hérna er gamla mjólkubúð sem eitt sinn var andlit Selfoss en var síðan rifið og orðið það aftur í dag. Og svo hérna við með Selfoss hús, Egilssonar hús úr Hafnarfirði og svo Reykjavík hús hérna nokkur. Þannig að mörg bæjarfélög eiga sinn fulltrúa hér í nýjum miðbæ á Selfossi. Áfanginn sem nú að klárast fyrsti áfangi verksins en síðan á eftir að klára tvo áfanga til viðbótar og áætlað að þeirri vinnu ljúki 2024. Heildar kostnaður áætlaður 10-12 miljardar króna. Ég held að hólsi að gera sig grein fyrir að Selfoss verður breyttur bær á eftir. Það verður betra búa hérna og það verður meira gaman að taka á móti gestum og fólki hrifið. Tilstendur að færa hringveginn þannig að hann liggi fram hjá Selfossi með nýrri brú yfir Ölfusá. Leo hefur ekki áhyggjur af því að það leiði til fækkunar gesta. Nei, við fögnum því að þurfa að takast á við það verkefni. Það bæði hætta í því en það líka í því fólkin tækifæri. Og ef við stöndum okkur og gerum eitthvað eins og þennan miðbæ, þannig að við drögum til okkar gesti og íbúa, þá fagna ég brúnni. Já, þá að sjá hvernig viðra og selfvissinga, já og okkur hinn. Nú hefur hlýi og raki loftmassin yfirgefið okkur skrifa Hrafn Guðmunds og veðurfræðingur og hann segir að viðtaki svalara loft með skúrum eða slitu jeljum sunnan og vestanlands en björtu norðaustan til á landinu. Það dregur smám saman úr suðvestanáttinni til morguns en seinnipartinn kemur lægð suður úr hafi á hraðri leið norður yfir landið. Hún færir okkur rigningu í flestum landshlutum einkum þó fyrir austan segir Hrafn sem fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum og þar Einar Örn Jónsson við stýrið í kvöld. Landsliðsþjálfari kvenna í handbolta segir íslenska liðið ætla að selja sig dýrt í fyrirleiknum gegn Slóveníu í umspili HM á morgun. Þá verður hver einasti leikmaður okkar liðið að hitta á sem besta dag og við þjálfarateymi líka og hérna það það sem við stefnum á morgun. HSI hefur staðfest leikplan fótboltans hér á landi í sumar. Fótboltavertíðin hefst eftir slétta viku. Og keppnisbann heimsmeistarans í 100 metra hlaupi Kristján Kólmann hefur verið stytt hálft ár en hann missir samt af Ólympíuleikunum í sumar. Og nokkur helstu atriði fréttanna í kvöld. Það stefnir í algjöra ringulreið taki ríkið ekki þátt í milljarða hækkun á launakostnaði fyrirtækja í velferðarþjónustu að sök forstjóra Grundar. Þau hafa gefið stjórnvöldum og sjúkratryggingum frest út maí til þess að verða við kröfunni. 40 voru sendir í sóttkví í dag eftir að þrír greindust utan sóttkvíar á öðrum degi tilslakana. Vonir á 46.000 aukaskömmtum af bóluefni frá Pfizer í júlí. 8 létust og 7 særðust í skotárás í Indianapolis í Bandaríkjunum í gærkvöld. Borgarstjórinn þar segir aðgerða þörf. Hertari byssulöggjöf býður afgreiðslu bandaríska þingsins. Forsætisráðherra segir ekki boðlegt að ekki sé kveðið á sem jöfnust kynjahlutföll í stjórnum á vegum Alþingis. Að hennar til hlutan lagði forsætis nefnd fram frumvarp í október til þess að bæta á því en síðan hefur ekkert gerst. Næstu fréttir verða í útvarpinu í kvöld, það er föstudagur. Vefurinn alltaf uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka á rúfappið að þið viljið ekki endilega horfa þetta í línulegri dagskrá. Þessum fréttatími lokið og verðið sæl og njótið helgarinnar.